tuya at mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon sa tuya gabos. Miyerkules, aldaw kan sa tong mahal na inang Santa Maria, pasalamat lamang kita kay Mama Mary sa oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay. May novena po, Mother Perpetual Help Novena, taod-taod alas 5:15 nin hapon, live sa DCGB. Kami po minarespetar giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia, lalong-lalo na po naglalaong kami na yaon na kitagapos sa marhay na sitwasyon, igwanan ning resulta sumaghapon na pagpagal, pagtrabaho, paghinguha sa paagikan sa tuyang panarigasin pakimaherak sa mahal na Diyos, ipagpadagos niya to yan. Sagkod man kitang alas 5 an kahaponon, Bicol Target. Katuwang ko dyan sa luwas na mapresentar ka na bareta mantang naghanda ka mo kan pamanggihan or nagmimerienda, sabayan nindo kami. Katuwang ta dyan si Chief Jimmy Nasalita, si Pading Jim, kumpareng Jomar, kumpadreng Al, Joshua Bino, Jasmine Baloloy, sa Manibela Henry Mata, sa Control Technical si Tatanems Flora, sa newsroom, siyempre ang nagmamanehar dyan, nagmamonitor, ang hindi sumusuko, walang kapaguran, laban ng laban, news director Mardela, katabang dyan sinda Jen Matthew Balyaran, si Angel nasa on leave, official leave pa siya, tabi maternity leave, yaon dyan si Mary Joy Jarezco na nagpapatuskan sa iyang lamesa. Color pink, the Pink Panther. Sa pagsumadakan istorya, pati si Jen Matthew Balyaran, lokal, national, international. Siyempre katabang pa dyan sa social media platform, Jimos Barrios, Madam Razel Cortez, and si Madam Shia Leron. Sinda po, nagatarabang-tabang pati sa production. Yan na nagakabara sa nindong bareta sa DCGB News Online, lokal, national, international. Sinda po yan. Mantang sa IT, yan na broadcast na nahihiling nindo sa internet. Sabay na nadadangog sa DCGB News Online. Pati naman po nahiling dyan sa DCGB News Online. Asin sa YouTube, DCGB Legazpi City. Sagkod sa AM Band, Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong maging kasarabay-sabay, si Pio Fernandez, ang huling lalaking birhen. Ang PIO ng bayan. Sige, ano man ang sa indong pinagigibo tabi dyan, laomin na yaon, nagsarabay-sabay kita, dakul baga kasubagong nagdetext, nagantabay da sinda, sana po, diretso man ka mo na naghinanyog sa Bicol
target sa inman na lugar, lalo na digdi sa Legazpi and pagtaraning tang munisipios, siyudades, ang Ligao City asinan Tabaco City. Yan sa mga manlaylay na lugar po na yaon ang DCGB nadadangog. Good afternoon sa Indo. Sige, may istorya kita dyan sa luwas. Si Chief Jimmy, kumpadreng Jim, nasa linya. Pading Jim, marahay na hapon. So, maray na hapon pa rin sa mga bungkaras pakan sa tuyang mga istorya hali sa in charge sa pagiging barangay affairs sa probinsya, lipat sa provincial administrator, si former Vice Mayor Divine Banyares. Konsensya na ni sinalida ni Gobernador Atty. Grex Lagman Yan. sa pwestong binayaan ni former Administrator Shane Onrubia na nasa sanggunian panglalawigan na. Si Divine, yan. Aha. Haloy iyan na nagserbi man bilang elehidong official sa Bakakay. Oo, saro sa kwalipi na biliban sa sayakan gobernador gamay niya ang pakisalamuha sa mga barangay officials. Kaso hapon, inanonsyar kan gobernador na igwananin kasalida si Shane Onrubia, board member, consign sa abilidad asin kwalifikasyon deserving si Madam Divine Banyares sa pagiging provincial administrator. Dangukunta ang tingog kan bagong provincial administrator kan probinsya nin Albay. Sir. Kasi bago nga ni po, medyo nakikik po ako na inanunsar na po ang satuyang namumutan na gobernador. Actually po, kinauro na po ako ni Gov last week. Kaya lang, pag-una ko po, sabi ko nga ni Seiya, kung pwede, last option na po ako sa pagpipilian niya. Totoo po yan. Dahil po sa rason na nakulaan pong orgulyo. Nakulaan ni Nonra para sa sakuya na natudman baga po kita bilang po sarong public servant. Kaya lang po, ang pinakarason po talaga, habo ko po sanang bayaan ang Barangay Facility Services Office. Dahil po siguro, nang ako po digyan tiniwalaan ni Gov. Grex, inipami baga po yung konsepto ng paghatod ng mga manlain-lain na asistensya sa barangay. Kaya lang, sabi po ni Gov. Grex, kayang-kaya ko daw mag-multitask. Hindi naman yung masalida sa imo. Day pa man po na napapaturunan kasi sabi ko nga ni Pogi Gov, dapat po may concurrence muna yung sangguniang panlalawigan. Syempre po, ang pagtukaw pag pong sarong administrador, nakulaon po na task, nakulaon na obligasyon, tabakulang po ini sa dit na barangay, sa dit na munisipyo, kundi po bilog na probinsya ni Albay. Yan pare. Congratulations and welcome sa bago niyang posisyon. Si Divine Banyares. Divine Banyares. Si Madam Divine Banyares, halo yun iyan na elehidong kagawad man dyan sa Bakakay. Pagkatapos, yaon sa opisina kan Gobernador Mananggad sa Barangay Affairs. Now, nagbuto man agad ang pangaran ayan na pinagpipirilian, kundi yun na nga ni, siya sa talaga so napili man kan gobernador because siyempre yaon sa gobernador so opsyon Apa. yan makuha na siya, ma-asumir na siya plus siyempre so concurrence kan na sanggunian ng kaipuhanan pa. Ayun, nasa na ito. Taha. Sige. Ayos, yan pare, mga dagdag niya itong informasyon. Jimmy Nasalita, DCGV News. Thank you so much kumpadreng Jimmy, Chief Jim sa istorya hali dyan sa luwas. Si Madam Divine Banyares na bago niya tong provincial administrator kan Albay. Sinalidahan niya si Attorney Sina Marie Onrubia de la Cruz nangunyan saro ng full pledge na sangguniang panlalawigan board member. Yan, sinalidahan niya baga. So, okay, pinag-fill upan niya. So, pwestong nagkabarakante dyan sa sangguniang panlalawigan por dahil kan pag-abante nara dating kinatawan Glendaong Bungaw nangunyan BC Gobernador na supwesto man ni dating BC Gobernador Grex siya ang nagsalida kasi dating BC Gobernador Grex Lagman Gobernador ta na bagang ngunyan. So,
inian nakasalida si Attorney Sina Marie Onrubia de la Cruz. Now, nabakante man sa pwesto she was the former provincial administrator. Ngunyan, uyan na po si Madam Divine Banyares kan Bakakay ang nakasalida. Diretso kan mga istorya, alas 4:17 nin pagkahapon. Kumpadreng Al, maray na hapon, what's happening? Yes, maray na hapon tabi pade duana ang alalaoman na iko-confirm giraray kan sanggunian panlalawigan sa masunod na sesyon dahil kan latest development na yan pade. May saraw naman na gusto ipa-confirm si Gobernador Attorney Rex Lagman. At tayo na't magkakasuod mapindyente ang pagkonfirmar kay incoming provincial assessor kanang bahay na si Natividad Krishnan. Dahil isa malilipot dahil iyan pa dahil nasatisfy ang sanggunian pandalawigan, lalo na si board member Attorney Melissa Badesar Medilla kay itong mga dokumentos sa kwalifikasyones kay ni Natividad Krishna na dahil natawan kopya ang mga miyembros kan sanggunian pandalawigan. Sagko na minabot sa punto na technical dahil inuyunan kan mayoriya sa mga miyembro sa sanggunian panlawigan ang appointment kanini Natividad Krishnan bilang provincial assessor. Alagad sa mga pahayag kan ibang mga board members may pag-asa pa man dahil sa masunod na sesyon in kaso kung mag-comply na ang mga pag-aagang hindang requisitos, yan mangyari ang paglaom na makakonfirmar ining si Natividad Krishnan bilang provincial assessor. Iyo. Ngunyan sekundaran ni tabi pa kaya na bareta latest na si Divine Banyares hali sa Barangay Affairs. Iyon ang ngunyan ang magiging bagong provincial administrator kasalida ni board member Attorney Sina Marie Onrubia de la Cruz. Kaya pigilaman ang samasod na desisyon, doon naman ang iko-confirmar kan sa ang pandalawigan bilang request kan gobernador. Iyan kung si Madam so sa assessor Madam Natividad Krishnan. Natividad Krishnan salang giraray, i-reappoint giraray. Ano? Tayo man so sabi kan ibang board members may mga problema yan mga basta nga sa masunod Iyo. na sesyon kung okay na sa mga pigaagad may paglaom mangyari na mag-confirm siya. Iyo. Oho, sige. Okay. Okay, ang tabi pa din ang mga development pa isang gunang panlawigan Alarmario de CGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa sanggunian panlalawigan. Iyan kaya paano na pag numbrar kan posisyonaan diyan sa Kapitolyo, iyan na sa assessor, sa sa legal, ining sa administrador and other key positions na ipinagtaong kwenta kan local government code ang poder sa pagnunumbrar sa gobernador. Kunyan iyan tabi tatanems wide and prerogative kan gobernador because iyan ang supigapod na sabi sa Civil Service Commission ititaong kwenta, pig-render kwenta kan serbisyo sibil sa gobernador or sa alkalde kan munisipyo o alkalde kan syudad sa gobernador ang wide latitude kan pigapod na trust and confidence. Yan. No one can question kan kung sisayan nagugustuhan kan gobernador. The only thing is yung checks and balances pag abot sa sanggunian bayan, lungsod or panglalawigan. I-scrutinize iyan kan mga miyembros. Duman lang medyo nakakaigoning dit na diferensya. Kung bako
kaapil kan gobernador or kan alkalde an konseho. Problema ayan na dakula. No matter how na kung halimbawa isulong ning isulong, ibusol ning ibusol, ilatag ning ilatag kan gobernador an sa iyang tignumbraran na pangaran kung babarahon kan sanggunian dipisil iyan. Garuman sa naan dyan baga sa kunyan sa Senado. So kumpirmasyon baga kan mga sekretaryo kan gabinete. Yan. Natatapig apod na iguning wide latitude ang gobernador, ang alkalde, kang pigapod na trust and confidence because natural bagaan na course of events kung ika sarong alkalde o gobernador, makuha ka kan mga tao mo man na kaipuhanan mo sa pagpadalagan kan administrasyon susay mong midbid. Sigwa kanin kumpiyansa. Kaya ititaon sa gobernador ang araw ka na poder. Yan tabi. Now, he being the appointing authority, pag inuyunan, pinagkongkorkan sangguni ang panlalawigan, lunsod or bayan, yaon man sa iya ang power to remove. The power to appoint carries with it the power to remove. Yan tabi. So, the only thing na makakasagpong, makakabara sa iyan na mga pinagnumbrara ni Gobernador Grex through scrutiny. Iyon sangguni ang panlalawigan. Yan. Sa katang sangguni ang panlalawigan ngunyan bagatabi, nakakamasid na medyo sort of parang antagonistic na bako nang maray ang kumbaga kaitong mga panahon walk in the park sana an ipinaglalatag dyan na lakdang coming from the chief executive na kaipuhanan iagi sa sangguni ang panlalawigan daing dakol na busisi na nangyayari. Ngunyan with the turn of events of politics digdi sa satuyang probinsya, medyo kuanan sanggunian. Ang mayoriya dyan, bako na masyadong kunyan, bako na masyadong kaapil in a sense ni Governor Grex. Sumayoriya. So dating minoriya ka ito, na dua, kaya nga ni minoriya ta dua, iyo na ngunya, nag-aapil naman kay Governor Grex. Ang problema, maski nag-apil sa minoriya ka ito, dua man giraray sa nasinda. Si kinatawan Rolly, buda si kinatawan Vince. Siyempre, ang kaapil pa dyan ni Governor Grex, si kinatawan attorney Sina Marion Rubia de la Cruz. Plus, naglalaog pa man ining si kinatawan Jasem Palmiano. And the good governor knows that na ang sanggunian ni Guamaning wide latitude kan pag-exercise kan sa indang authority, sphere of influence and authority sa pag-abot po sa araw ka na mga bagay. Nagtutubod kan ang vice gobernador dati ang gobernador tango niyan dating vice gobernador. Nagkaput man anin mga pwesto sa legislatiba. Arab niya iyan an exercise of checks and balances. Kaya lang yun talaga, we have to accept the fact na pag ang sanggunian, bayan, lunsod, o lalawigan, budang chief executive, bako medyong maray ang relasyon politically, madidipisilan na ibusol kan gobernador ang sayang agenda dyan po sa sanggunian panlalawigan because it is fact, ako unta na real talk, ang sisay man na gobernador, ang alkalde, kaipuhanan, igwanin kabig na numero diyan sa sanggunian in order for him to effectuate so sa iyang political agenda and so sa iyang administrative agenda sa pagpapadalagan kang probinsya. Pero kung day kakayan, dipisil. Pag pasarsa na dyan ng budget, pagpa-aprobar nin mga proyektos, gabos, mapagalian, minaag yan sa luho kandagom. Kung bako mong kaapil, ang mga membros kan konseho. Yan. Iyan sa nanganin na pag-appoint, na pagnumbrar kan mga posisyon diyan sa Kapitolyo
na ititaong poder kan lay kan Department of Interior and Local Government and kan Serbisyo Sibil ang poder sa pagnombrar sa gobernador pag DNO yun kan sanggunian rimatian mapagalian tabi although the governor igasabi tangan igwang wide latitude day maka-question kung si say ang pipiliun niya pero sa pagpa-aprobar kang pinili duman ang problema tatanems bako sa pagpili day pwedeng diktahan ini nga ang piliun mo day iba bagay ito tatanems. Oh, ako bahala kung siya pipiliin ko. Pero, pag abot sa sanggunian, sindaman ang ma-scrutinize kang records ka yan. You know? Dahil nagtataram ang lay na uni dapat ang piliin mo. Dahil nagtataram ang lay ka yan. Dahil nilay ka yan. Kaya nga ni, ang yaon dyan, person of trust and confidence. Innate iyan. Kung baga nagkatakod sa gobernador. Piliin mo ni, dahil makapugol ka ng sanggunian na iyan ang pinili mo. Pero pag abot duman sanggunian for concurrence, duman sindaman malaog. Bako, yan. Sa pagpili kung anong kulor ang gusto niya, iyon. Sige, pumili ka. Pero pag abot duman sanggunian, makukunyan iyan. That there goes another story tabi. Tayaon man sa poder kan sanggunian, granted for by law ang pagkonkor kan pinagnunumbraran kan gobernador. Sa espiritu kang pigapod na checks and balances. And the good governor knows it. Abogado yan eh. Yan tabi. So, paminsan, nagkakaigwan ng concession dyan tatanems. Pag halimbawa, talagang grabe ang kunyang kan mag-inibong na lado, napopolarize mag-inibong ang lado, gusto kan gobernador na yan na magkapot ka pwesto, habo kan sanggunian, nagkakaigwan ng concession agreement paminsan. Taganing day magkaigwan ng problema. For it to function. Dahil taaram, kung ining si Divina Banyares, maging walk in the park, ang numbramiento man dyan, kang concurrence, kan sangguni ang panlalawigan. Takasuhapon, baga, nagilid. So, numbramiento, concurrence, para sa magiging provincial assessor. At may dokumentes na pinaghagad sa sangguni ang panlalawigan through kinatawan attorney Melissa Abadesa Armedilla. Yan. So, dua ang abogado na dyan pa tatanim sa sanggunian. Abogada para babae. Sa mag-inibong na kunyan, nalado in a sense, mag-inibong nalado. Duwang, mahiling balitaktakan kaan. Sana igwa sa mga masunod na session regular dyan sa sanggunian palalawigan. Bueno, Oras Pilipinas, alas 4:29. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the USD Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the USD Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, CISA Resto Bar, VRM Events and Management, the Tapel Family of Naga City, DZGB AM and 97.1 OKFM.
Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya paranday, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma, kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy J. Salceda.
Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salsera. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salsera. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salsera. Jazzy Jessup Salsera. Jazzy Jessup Salsera. Bicol Target Pio Fernandez. Maluwas na naman sa mga maabot na oras nin Bareta an presyo kan layan na naman ang pinagkakawatan. Ayan, tandaan nyo yan ha. Presyo kan laya ang pinagkakawatan. Ano nakita ka andig di sa Pilipinas? Hay, daw kita kan anong lugar ito ang sadit ang land area? Singapore. Ang land area kan nata mahal duman ang pagkaon because ang land area na dadiit. Nagalaom sinda sa pag-importar. Pero igwas sinda duman yung mga produkto na sufisyente. Digdi sa satuya hilingon mo. Ang Pilipinas is so much blessed. Kumpleto kita eh. May dagat, may inland waters, may kabubuldan, may kabasan. Pero, come to think of it, nag-iimportar kita rin bagas. Na ang international community, digdi pa sa to nag-aadal kung paano ang pagpatalubo nin paroy. Mga maray na klase, variety nin paroy na resistant sa mga peste, asin iba pa. Nag-aadal bagasinda dyan sa IRRI, sa IRI, International Rice Research Institute. Sa Los Baños, Laguna yata yan eh. One time nga, kan nakapasyar kita duman sa Thailand, Tatanems, kaabot kita duman Thailand, may dinuman kaming lugar, iyan ang makabasan, igwa kaming dinuman na lugar na ang paroy nagtatalubo maski baha. Nagasagwan nga ni kami, nagludan kami sa sibid-sibid, nagkagi kami duman sa kabasan. Dakol duman ni variety ni mga bagas na paroy na resistant nga ni sa manlain-lain na sitwasyon. Sobrang init, sobrang tubig baha, kaya. Pagkatapos, itong darakula baga ang pasi. Darakula ang pasi, da gulpian laog na nutrients, manlain-lain na variety. Di, naging curious ako. Hinapot ko sa technician duman. Sabi ko, where did you learn this, sabi ko na nga ni, technology, agricultural technology? Ngayon, we learned it from your country, the Philippines. We learned it from IRI, International Rice Research Institute. Migun mo an. Pero hilinga na kita, number 1 exporter kita rin bagas. Pagkikawatan nga ning sindikato kan bagas, ang precious in supply, warang nagiginibo, maski ang gobyerno nadidipisilan. Ngunyan iya na naman, laiya. Ang laiya tatanam, madali na sana magtubo yan, ade. Tapos manlay-lain man ang variety kan. Igo ba ganing laiya na medyo nagpupula-pula? Tapos igo na itong medyo laksay sana garin nag-yellow-yellow, ade. Yan. Igo na inirib naman akong baret at bagong maagahon. Laiya na. Saryosep naman kita. Ngunyan, magdiyan kita sa kadagatan. Igo kita ning terrestrial domain. Igo kita ning aerial domain. Igo kita ning maritime domain. Kompleto kita. Pero hilinga, nag-importar kita nin sibubog. Ay, nako kita baya digdi. Kaitong nakaaging several years ago, diyan ako nagdakula tatanim sa Virac, sa Catanduanes, sa Salvacion. Iyan na Salvacion, sarong barangayan, sa sentro kan Virac na nasa gilid kan dagat. Kaito, naglulunad kami sa sibid-sibid, nagbabanwit kami. Diyan sana sa may bahura, haraniho nun, may nadadakop kami kaan, dakol na sira. Pati yan na sinsoro, arang mo sa sinsoro. Ayan na nagbubutong ning nakulaon na pangki, tapos nagtatarabang ang komunidad
Di butong yan pagkahapon na titaon yan mag-aga. Iguning teknikan kang pagtaon. Ang tatao kan maghiling kung dapat mo nang itaon niya na sinsuro. So dakulaon baga mahiwason. Tapos iguning garidudo sa puro. Ni lilatag yan mahiwason. Yan. Tataoan mga magamit ang maggibukaan. Ililatagan yan sa may bahura. Tapos bubutungon ang hapon mga saro may kabang oras butong kaan. Ang pag-abot kan sa dasida dakulunon ang dakop tatanems. Kaya itong mga panahon yan, sa bahura sana. Ngunyan day na, mahanap ka ng sira, duman sa kantil. Kaipuhan mo na yan ang mga taksay na ng mga pamalakayang darakulaon. Diyan na tabi nagkukunyan. Nagkukuanin panira. Ubos na digdi sa tuya sa gilid because of abuse and overfishing. Yan. Dahil ng mga bahura, overfishing, iyan na ulbot-gabot, tapos iyan na pirinuho na net, iyan na ulbot-gabot, an ibakaan, an pagabat, so chain block kan auto, magabat bagayan, ang pagduot ka andyan sa baybay, sa kairaruman, minairarom pa ni nagkapirang pulgada sa baybay tatanems sa irarom kang kadagatan iyan na pinuho na net daigong pagabat di pati subahura riraudas pagkatapos pirinuhon ang net na susaradit na klase nin sira ano man na klaseng sira dara na itong saradit na ito pwede pag mag-spawn, magdakula, magbunay na maprodusir panibagong sira naman. Nya, sara dito nun. Pirinuhon sunet, dahi maning pakinabang ititapok gadana. O dahi na ning masunod pang henerasyon kay itong sira na ito. Ang termino kayang kan bifar, sa araw ka ng mga paagi, overfishing. Riraudas niya to ang kadagatan kikua sobra duman sa pangaipo niya to. Niyan ang problema. Kaya yung baga, garo na kita so China. Kaya baga ang China, pig-interesan iyan ng mga West Philippines iyan takwan. Yaon dyan ang yaman ta. Iyo, bako, ilinga. Ang problema man, pati paminsan ta, iyan bagang mga parasira, pero de los obos, bago yan maghali tatanems. Dati baga ka ito, pag naka-star ka sa gilid kan baybayon, naiibog sa imo ang mga nasa syudad, ang mga nasa harariyong lugar ta. Diyan ngaya, mas maswerte ngaya kamo, tayaong kamo sa gilid kan baybayon. Kamo ngayaan may mga preskong dakop nin sira na nababakal sa baratong presyo, buda maray na klase pang sira. Ngunyan, baka unaarog kaan. Iba ng istorya. So mga nasa gilid kan baybayon, nadideprive na kan maray na klaseng preskong sira sa baratong presyo tananata. Bago mahali ang mga parasira sa gilid sa mga darakula, iguanang nagbabakal. Dahil pa naghali, iguan nagkakontrata. So mga darakula o na fish dealer, aniba man, dumampas na sa lawod, bibakal na. So mga maray na klaseng sira, bibakal naan, ididara sa mga syudad. Dahil na nadideprive na, kaya itong mga panahon, maghahalat ka sila dyan sa gilid baybayon. Mga preskong sira, yan mga primera klaseng sira, barato. Ganyan, wala na. Ang makuka mo na dyan, pinilian. Yan. Kung gusto mong maray na klaseng sira, madumang ka na sa saod. Mahal na. Pero hali ka sa gilid kan baybayon. Oh, bako. That's the irony of it. Bagas, nag-importar kita, pero yan sa tuyan kabasan. Dakulon bagay yan, mga yan na salayain dako kun sa alasing kong bareta igongon niya ning magluwas sa satuya basta na subaybayan kon laya daa. Mamahal na naman so sibuyas pagkikawatan kita kan mga supplier kan sibuyas sus Mariosep na kun na pangyari yan diyan tabi sa satuya sa mga pangaiputa sa agrikultura. Yan, tabi. Maray na hapon pala tabi dyan sa kunyan. Sa satuya mga paradangog sa Daraga. Dyan sa Saudan, may nag-antabay da sa inda dyan. Good afternoon dyan sa Daraga Public Market. Minabol ta si kumpadring Al. Ali dyan sa luwas.
46, Lapuas ang alas 4 nin hapon. Kumpadring Algiraray, good afternoon. Good afternoon, Iraray Pade, may naramdaman kaya ako. Dapat Oho. may habol ko sa programa mo. Oho, Sa bata, rating baga programa mo. walang iya ka. Murahin kita niya. Atindi. Dapat makahabol ng isyong ini. Oho. May pahapyaw ng balitaktakan, min argumento, anduang abogada Ha? sa sanggunian panlalawigan kan Albay. Uti taram ko pa sa nakasubaaguyan, kumpadre, na piga-abangan takon magkaigong balitaktakan ang dua. Kaya nga ni naramdaman ko. Oo, sige. May relasyon naman sa pagkonkor ko baga kay ito kay Natividad Krishnan. Krishnan. Oho. Nagmotion si Board Member Attorney Sina Marian Robia de la Cruz para sa konfirmasyon kay ito ni Natividad Krishnan bilang Provincial Assessor. Mhm. Ano yun baga magsegundar, sabi ko kasudma, silensyo. Nasilisyo na, napundo sa taririkan, kinaban kan sanggunian. Oo. Oho. Sabi nga ni, kaya ngayon nag-aging padi. Oho. Kasi nagsigundos. Iyo, oho. Mabo yung mag-second, sabay si Board Member Rolly Rosal, dangan Board Member Vince. Vince Baltasar. Ngunyan, nga objection, dumana nag-object si Board Member Attorney Melissa Badesa Armidilla, Oho. nga nagpaliwanag kung nga tata siya nag-object. Dahil nga ni, tapos niya kay dokumentos na matakwan man lamang sindang kopya, lalo na siya, taday niya nababasa sa mga kwalifikasyones na pigsasabi kay itong appointe na si Krishnan Natividad. Unya, nagpahayag naman in reaction ka ni, Uninas, argumento man ni Board Member Attorney Sina Marian Robia de la Cruz Yan. bilang sentimiento niya, asin argumento, na narumduman niya kay ito, kan pigkonkorman siya, ang panlalawigan bilang provincial administrator, bako man siring ka ni sa tratamiento. Masyadong welcome sa iyang pagpresentar sa provincial panlalawigan, sa panlalawigan. Tama lang nga ni, dahil man siya pig-anapan, kan mga membros kan sa Guniang Panlawigan, kan mga pigsabi niyang credentials niya man. Yan, nagnala si Kinatawan Sina, tanata ngunyan, panibago ang ikan sistema. Anyway, kaya nagpapasalamat ako ta nakulaon na bagay so ginibo kasi Guniang Panlawigan sa pag-welcome sa iya and siya ito naging provincial administrator. Kumbaga, walk in the park, madalion. Madali yun sana. Oho, yan. Ngunyan, iba. Kumbaga, sukantakan ano ito, Aerosmith, Wind of Change. So ngayon na mga kantayan. Wind of Change. Yan. Ngayon na kantayan. Yan. Paborito ko yan. Ngunyan, ipigdagdag ni Board Member Onrobia, nabako niya kasaalan na dahil natawan kopya sa mga membros ka sanggunian, tayaw ng kopya kay sanggunian sekretary. Yan, yaon palang ki Gracia. IDH. Diba na HRM mo baga at the same time si Gracia. Madam Grace Oho. Magdamit. Sinibot ki kapot-kapot sanggunian sekretary Madam Grace. Mga dokumentos. Yan. Nga nita naiyabol sa saro kay ni Arcelia, kay Lucille, kay Natividad Krishnan dahil naihabol. Jesus Mario Zé. Na technical na, na naigilid na. Ano sabi ni Board Member Onrobia, alangan man ngayang ako paan mataunin kopya sa mga pag-iiba. Trabaho na ito ni Madam Grace. Nagkabanggaan na suduang abogada. Wag yun nun so argumento kan ba? Iyon ang sinasabi ko, kuta na arog ka may mga abogado dyan eh. Magayon ta.
Inuman ko na, Nya. pinahato. Magayon ang so argumento kan dua, maringani ta matibay man talaga ang presiding officer. Si Si board member Ray Bergay. dati man na busy alkalde yan kan Tamaco City ka ito eh. Mhm. Kanahiling niyang medyo mainit na sa argumento, medyo emotional na si board member sina, Mhm. i-deklara niya mo ng recess. Eh kung ako ki acting presiding officer, pinabayaan ko sa nanguna. Ay, makal ito, mamakot ito. Pinabayaan ko sa... Pigiling ko, nagpupula-pula na so bata, magayonon baga si madam, si board member sina. Bagayon naman si board member Melissa. Nagpupula-pula na so patok ni board member sina. O pinabayaan ko sa nako sa natanganing magsiramang argumentum, istadum. Ano nga, natin deklarang recess. Oho. 5 minutes garito sa recess. Aha. Nina, nagpasiring si board member sina dumang kay sekretary. Aha. Aran naman sa nabaga sa presiding officer. Iyo. Kay Notan. Mhm. Medyo na dyan si board member Melissa. Abadesa. Aha. Ano mang ginagawa ni board member Abadesa? Oh. Nag-model siya pasiring sa Enota. Parehong beauty. Nag-model siya. Parehong beauty Okay, ang dua. Mhm. Magayon ang mag-model si board member Abadesa. Very beauty queen. Oho. Pero dahil man ang iling ni board member siya natatalikod. Oho. Siguro lang kasama dyan. Dahil yung ano nang ganito pag-model niya. Hindi, parang relax ikaw si Attorney Melissa kinatawan. Siyempre, mauroron si Danuan. Tarises, Oho. Enotan, Mhm. na nainot si board member Sina, dyan si board member Mhm. Papatisa, nag-model siya. Pasiring sa Enotan. Ay, kansiloon. Kaya yun ay sabi pa rin. Di nagkainabutan sudwa duman sa may podium. Inak mo yan ni Attorney Melissa, si board member Sina. Emotional naman, so... Yan ang Nangyari. sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko. Kaya, naroon ba kami rin sabi mo, nabangan na ngayon, balitaktakan ka doon, abudan. Nagpuna! Nagpuuna pa. Yan ang nagpuuna. Nalingawan ko na, natawag kami na ibang istorya. Uminis Pactolos, Suminilyab Tolos. Iya, tapos inside story tabi pa Yan. na nangyari sa Sangguniang Panlawigan. Yan, sige. Hinabol ko lang talaga ngayon sa programa mo. Ang supog akong day may habol. Walang yaka. Rating na programa, Bicol Target. Murahin kita dyan. Yan. Sige. Yan, dami pala. Informasyon pa rin sa labas. Ano, Mario? Thank you. Thank you so much, kumpadre nga. O, yan na pala. Yung pigasabi tatatanis. Nagpuuna pala. Balik-taktakan kan doang bugadang mga magagayon dyan. Sangguni ang panlalawigan. Beauty and brains dyan sa sangguni ang panlalawigan para yung abogada. Mag-inibong na identified sa mag-inibong na political camps. Dyan sa sangguni ang panlalawigan. Pwede na tatanems. Sa pangarang kambilog na Fersa, salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na